بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga pagali ku manga Bangsamoro, edsukur tanu sa Allahu Ta'ala sa kanu nia a kapangagi tanu manem sa kanu nia a gay a gay na Isnin. Pangenin-ngenin tanu sa Allahu Ta'ala na pamalasan tanu nin sa madakel a mapia sa dunia akhirat. Kagina ka maitu na saguna nia na bagu den i maudhu tanu atawa ka topic tanu a pembitialan tanu. Ya tanu nia pembitialan saguna na tig nin a an-nasiha. Ya maitu na manga, ya maana na an-nasiha na panduan atawa ka wasiatan. Nia a pembitialan, manga pagali ku manga Bangsamoro, na dikena malegen, ya maitu na masiken ped i nia a pembitialan a madakel i nakambitiala lun, ugaid a kagina ya bun tinemu i kasusun tanu, ka-review tanu mana bun su pedtalun ku salkanu a uman den kuana na edtalun ku salkanu, sabap sa kapagilmu a nia na ya bun mapia na makadtakena sa mapia. Uway. Na nia ba na sia tanu pebpunan sa kanu kinadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanu hadis nin, a tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a nakabpun i nia sa kani Tamim Ad-Dari radhiyallahu anhu. Qal, ya pidtalu ni Tamim a nia, i kaisa nia kanu manga sahabat, na tig nin, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ad-dinu nasiha. Su agama na indawan atawa ka panduan, wasiatan, piandor nu. Qulna, na pidtalu nami, tig u manga sahabat antu a nakakineg kanu entu ba a kinadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pidtalu nin tig nin su agama na indawan atawa ka panduan. Na pidtalu nami, tig u manga sahabat antu, liman, endaw antu ka aden kagina ka panduan. Upama na ngin ba antu i pangindaw ba antu, ngin ba antu i pembalun ba antu, upama na pagumbalen a panduan. Na tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qal, lillahi, kanu Allahu Ta'ala, wa li kitabihi, endu sa kanu kitab nin, ya maitu su Qur'an, wa li rasulihi, endu kanu sinugu nin, wa li a'immatil muslimin, endu su manga kangunutan kanu manga Muslim, ya maitu su manga imam u manga Muslim, endu wa ammatihim, endu su langu-langun nilan den, langun nu manga Muslim den. Na ilen ke bitiala nia na nia ba i ped a nia a tidtu a kinapamili ku sa nia ba i bitialan ku salkanu, manga pagali ku manga Bangsamoro, na kagina endu kasabutan pebpipia i nia ba kinadtalu a nia sa su agama, agama Islam, na indawan. Na endaw ba entu ka aden? Na nia ba sa lima ka klase nia. Sa linabit nin sa kanu nia ba hadis, lillah, kanu Allahu Ta'ala, wa li kitabihi, endu su kitab nin su Qur'an, wa li rasulihi, endu su sinugu nin, entu ba i ikatelu. Ikapat, wa li a'immatil muslimin, na su manga kangunutan, manga imam u manga Muslim, wa ammatihim, endu su langkum den u manga Muslim antu na dait ba i nia ba kasabutan pebpipia u panun ba i nia ba i kapegkaden nu indawan antu atawa ka wasiatan antu lu ba kanu entu ba lima timan antu, lima ka klase antu a nangalabit. Na paganay lun na di tanu pan mambitiala i panun antu i kapegkaden nu indawan antu atawa ka wasiatan antu lu ba kanu telu timan, lima timan antu klase na nia ba i kinadtalu nia sa ad-dinu nasiha. Di painen tanu muna Ngin i pedtalun ba nia a nasiha? Apia pan ya nin kani katawan tanu guni maya indawan. Uway, indawan. Ngintu, ngin i mbidayan nin i nasiha ba nia sa maya da'wah, udi na maya al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Uway. Ka ya langun-langun na nia ba na manga basa Arabi nia, amaingka pakikinegen nengka, na mana ndadagida, ilay nu a maya kapenda'wa, kapangenggat. Na tembu pan ka mangenggat i taw, entu ba i basa Arabi na da'wa, na ya nin mana ipebpeg nengka i wasiatan san sa kapangenggat nengka anan. Na maitu bun amaingka pedtalun i maya al-amru bil ma'ruf. Kapedsugu sa mapia. Kapedsapal, wan nahyu anil munkar, kapedsapal sa malat. Na entu ba i bitiala antu, upama ka semugu su taw sa mapia na ya nin mana na pembitialan nin su kapianan nu pinakapia nu agama Islam, na umengka semapal man sa marata na pembitialan nin su pinakalat nu agama Islam. Na ngin nganin i mbibidayan nin ba nia ba sa maya pedtalun a nia nasiha, indawan atawa ka panduan? Na sia sa kinalabit u manga ulama i katimbelan nin, manga pagali ku manga Bangsamoro, na disikena bun i nia. Uway, disikena bun. Uway, upama makineg tanu maya penda'wa. Maya pedsugu sa mapia, pedsapal sa marat, maya pangindaw, pamitua. Na langun entu ba na da'wa bun tanan entu, kapangenggat bun tanan sa agama Islam. Ugaid na aden bu sia pedsabutan lun sa ya kadtalu nu manga ulama, na nia ba i nasiha ba nia, sa nia ba pembitialan tanu aya saguna maya ad-dinun nasiha, su agama na indawan, na tig nilan ya kadtalu nu manga ulama na langkum. Na langkum nin pan su langun entu ba i pedtalun entu a maya penda'wa, pedsugu sa mapia, pedsapal sa marat. Taman kanu endaw pan san na ya tig nin langkum su nasiha antu. Ka naludep nin pan. Na entu ba i upama na tidtu antu a kuana, nasabutan tanu sia. Na asal aden antu a, kagina sa maya na pagilemu tanu sa papegkakalagan tanu i upama na kapagilemu tanu sa endaw i taman a magaga tanu na entu ba. Na entu ba nia ba bitiala ba nia maya kapenda'wa, kapedsugu sa mapia, pebpaumanan ku a kapedsapal sa marata, endu manga kapangindaw, kapamitua, na langun-langun entu ba na midsisikena bun intu, apia pan ya nin kani anan bibidayan nin ugaid na makadtingumaya bun intu. Mana bun mambu su umengka ilen tanu sia sa kanu basa tanu dikena tanu ipamalagid. Na aden manga basa tanu a maya nakisi, naguang, naliak, taman kanu ped pan a manga basa. Na langun entu na amengka ilen nengka, na pamakadtingumaya bun. Na entu ba maya bun ba, dikena ta pamalagid i upama na kasuagidan na nia ba i manga basa ba nia sia sa nia ba i basa Arab a nia. Apia pan ya nin kani upama ka susuta bongi mbitiala na aden bibidayan sa paidu. Upaman ta, mana sia sa al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Kapedsugu sa mapia endu kapedsapal sa marata. Na ya bun bitiala san na pembitialan nengka su manga bitiala sia sa kanu agama Islam. Na tig nin da'wa, kapenda'wa. Na aden tig nin bidayan nin, ya nin tig nin bidayan na su al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar na mana sia gaid kausal sa mana kausalan sa bagel. Mana upama su pedtalun nu taw antu na katapikan na mana bagel. Kagina nia ba, na umengka ilen ka sia sa manga dalpa na manga Arab a nia, na tembu pan ka nabedtuan sa al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, na entu katatapan na pagunutan na pulis. Atawa ka malu kapalu a pulis. Entu ba kapenda'wa antu. Na dikena mana su entu ba pedtalun antu maya kapedsugu sa mapia, kapedsapal sa marata, na aden makamana-mana pakatapik u na bagel sia sa kanu gubirnu, upama ka mambu ka su gubirnu na penggulan nin intu. Na ya nin katimbelan na da'wa bun langun. Na bawangan tanu i bitiala tanu nia. Ad-dinun nasiha. Su agama Islam na ungaya atawa ka panduan. Na nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro, na ya kadtalu nu manga ulama sa nia ba na kinabedtu ba nia sa maya nasiha, na nia ba i tanda sa ya nin mana su agama Islam, na atawa ka nia ba i tanda sa su pedtalun antu a nasiha, kapangindaw, na balapantag a benal. Masela a benal guna nin. Uway. Sa taman sa entu ba i tanda sa su agama Islam, na nan ba i tidtu-tidtu a kinapapet u Allahu Ta'ala lun sia sa kanu sekitanu a manga ulipen nin, na lu nin pinaukit sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na panun i kagkapia nu manga ulipen nin. Panun i upama na kapagungaya sa kanu manga ulipen nu Allahu Ta'ala. Na tembu antu tig nin ad-dinu nasiha, su agama na tig nin na indawan, ka nan namba i muntus. Upama ka embitialan su agama Islam, na nan namba i muntus a tidtu-tidtu na dalem lun, na indawan. Indawan. Na ya pedtalun a indawan na ungaya. Uway, na tembu pan ka mambitiala i ungaya na ya nin mana kagkapia nu entain ngin i pinatumpan lun, entain ngin i upama na pinapetan lun, na sekitanu ba nia manga ulipen nu Allahu Ta'ala. Na tembu antu su nakapangagi sa Arab, manga pagali ku manga Bangsamoro, na ilay nu ka aden kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a tig nin al-hajju Arafah. Su kapegkagi na Arafah. Su kapegkagi, tinimbel nin sa kapegkagi na Arafah tig nin. Ya nin mana binedtuan nin su kapagukup lu sa Arafah, ngin i ba kapagukup a nan lu sa Arafah. Su ika-9 sa kanu Zulhajji, na dikena ba keta ni pamegkagi a nia kalimu-limu silan lu sa lugal antu. Lu den ba silan di kapakay i aden pan di makaluba. Na isita na di matalima i haji na taw amengka di makaluba sa, ya nin limit intu na endaw i kuana, kapuli du senang, upama ka su, kagina aden limit nin na apia di ka unggay pakabanay pelu. Na ya importante, di tanu embitialan i manga kuan sa, ugaid ya importante na makalu ka ba, makamung ka lu ba mukup. Ya pedtalun a mukup antu na makatindeg ka lu ba atawa makadtang ka lu ba santu ba lugal. Sa kanu entu ba gay ika-9 antu. Ika-9 ba antu Zulhajji sa di kapagalu, taman sa di makasedep i senang. Na keta nu nia ba, dikena mana su ped antu a manga galebekan kanu kapegkagi a kapakay i di kaisa-isa. Na di kaisa-isa ka pamakajuklia, luy na di masulut. Ka amengka malipus ka santu ba, sa ya nin mana katawan ka bun su kukuman, endu upama na ya nin mana da ka makamung na di matalima su haji nengka kagina natagan ka su rukun. Natagan ka su rukun na. Ya tig u kuana, tig u Nabi Muhammad, kadtalu san tig nin al-hajju Arafah. Su kapegkagi na Arafah. Enduken ka pidtaluan nin sa su kapegkagi a Arafah? Amengka pahaman nengka, na makamana-mana ya bu number antu haji na Arafah bu antu, inunta madakel bun i galebek u dikena entu i kapagukup antu sa Arafah. Na entu ba i tanda nin sa ya nin mana na tidtu-tidtu a su kapagukup sa Arafah kagina rukun, rukun nu kapegkagi na balapantag benal endu masela benal i kuana lu, kakua lu. Masela benal i pahala lu. Na maitu ba i kinadtalu nin sa tig nin ad-dinu nasiha. Su agama na wasiatan. Na ya nin ped a pakatutu manga pagali ku manga Bangsamoro. Na di den masulut. Umengka pahaman ka i su taw antu a nangagi sa kanu agama Islam, sa di nin manggalebek su kapangusiat. Di nin makatunay su pedtalun antu a kapangindaw sa kanu napangagian nin. Kagina entu ba i ped antu a tidtu-tidtu a muntus su agama a pinangagian nin, na sabap kanu ipangindaw atawa ka ipangusiat atawa ka ipabepat. Na kagina ka maitu manga pagali ku manga Bangsamoro, na entu ba i pedtalun antu a amengka dipainen tanu muna i pedtalun a nasiha, na entu ba i pedtalun antu a nasiha. Ped a mana na nasiha ba nia manga pagali ku manga Bangsamoro, na sia kinua sa ikhlas. Ya nin mana na tidtu-tidtu a ungaya sa upama da kasimbuli. Ka tembu antu kagina su agama Islam na nan na wasiatan i nan, na endu indawan. Na ya pedtalun a nia mana na nasiha, na amengka dipainen nengka sa upama na basa Arab, na tig nin na iradatul khairil mansuh bi fi'li ma yanfa'uhu aw tarki ma yadurruhu aw ta'limuhu ma yajhalu. Na ya pedtalun antu tig nin a nasiha, na su kapagungaya nengka sa kanu mapia, sa kanu taw antu a pagungayan nengka. Ya mana su kaped nengka, na tembu pan ka pedtalun i pangindaw nengka, pagenggan ka sa nasiha, ha? Na ya nin mana na pagungayan nengka sekanin sa gkapia sekanin. Pagungayan nengka sekanin sa makagkapia lun. Dikena mana upama na su taw na ipembitiala nengka i kaped nengka, na aden antu a papegayan nengka. Na entu na dayu dikena nasiha entu. Na su nasiha, na apia pan ya nin kani mayabit nengka kanu kaped nengka antu i tig nengka pakat, suled ku, aden a nia galebek nengka maya, di pakasugat, na ya ku kalinian na maya, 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 kagina entu ba, ungay ba entu. Na entu ba, kanu ikabedtu lun sa nasiha, amaingka ya nengka kapembitiala lun na ya nengka niat na katelenan nin, makatangkas kanu sa galebek nin antu, upama na entu i maug antu a kanggalebek nin. Na entu ba kanu bedtu man antu sa nasiha. Atawa ka aden kulang sa lekanin, na kalinian nengka i manggalebek nin i mapia antu, na pangindaw nengka na nasiha ba entu. Ugaid a amaingka ya nengka kapembitiala lun i panambu, papegayan nengka bu na dikena nasiha entu. Ka entu ba i pedtalun antu a nasiha, na iradatul khairi lil mansuh. Ya maitu, na ya kalinian nu taw antu kanu kaped nin antu, na makua nin su mapia, manggula nin su mapia. Na nia ba, kagina ka maitu ngin i dalil nin ba nia ba. I ustu na linabit u Allahu Ta'ala sa endu pimbitiala nu Allahu Ta'ala i nia ba i pedtalun a nia nasiha, ya nin mana, ad-dinu nasiha, su agama na indawan atawa ka ungaya atawa ka wasiatan. Na madakel i ayatan. Na ped den su kinadtalu nu Allahu Ta'ala sia sa nadalem sa Suratul A'raf, ha? Ya kadtalu nu Allahu Ta'ala, linabit nin sa tudtulan sa kanu Nabi Allahu Nuh. Ya ayatan a nia, ya number ayatan a nia, na gamanat sa ika-61 taman sa 62. Tig u kuana, ya entu tudtulan na qala ya qaumi laysa bi dalalah walakinni rasulun min rabbil alamin uballighukum risalati rabbi wa ansahu lakum wa a'lamu minallahi ma la ta'lamun. Enggu sugua su Nuh lu sa kanu manga taw nin, na ya pidtalu nu manga taw nin, na tig ian masu katadin ka. Maya den ba i galebek a taw ba nia manga sumpalit. Entu ba i pidtalu nian kanu Nabi Nuh, enggu su pagenggatu nu Nabi Nuh sian sa pakaisa-isa nu su Allahu Ta'ala, simben nu su Allahu Ta'ala sa isa-isa nin bu, na tig ian masu katadin ka tig iran. Katadin ka. Entu ba i pidtalu nian. Na enggu su maitu, na sinumumpat su Nabi Nuh sa nia ba i pinanudtul nu Allahu Ta'ala. Qal, tig u Nabi Nuh kanu manga taw nin antu pedtalu sa tadin ka. Ya qaumi laysa bi dalalah. Manga taw ku tig nin, dikena aku tig nin tadin. Dikena aku pakatalas. Walakinni rasulun min rabbil alamin. Ugaid tig nin na saki sinugu aku, ganat sa Allahu Ta'ala. Ganat kanu Allahu Ta'ala pedtiakap sa kanu langun a nakadalem sa dunia. Sakalian makhluk tig u manga matua. Uballighukum risalati rabbi. Ipapedsampay ku sa lekanu su sinuguan sa laki nu Allahu Ta'ala. Wa ansahu lakum, endu pagungayan ku sekanu. Pangindawn ku sekanu. Na nia ba i point a bitiala nia na nia su nasiha. Wa a'lamu minallahi ma la ta'lamun. Ka saki na aden katawan ku a ebpun sa Allahu Ta'ala di nu katawan, kagina bida su sinugu antu ka aden katawan nin a di katawan nu manga taw antu a upama na dikena sinugu. Na sia tanu bawangi sa nia ba, pedtalun ba nia nasiha, kapangindaw, kapagungaya. Na maitu ba sa pedtalun tanu antu a ya pan langkup sa pedtalun a da'wa endu kapedsugu sa mapia. Na langkup nin pan. Tig u manga ulama, a'ammu minal amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar wad da'wa, ya pan langkup i nia ba, amaingka bitiala nin mana na kapangindaw ba nia atawa kapagungaya, ka tamu pan pedtalun i kapangindaw, kapagungaya na langun-langun nu mapia. Na dait a ipagungaya nengka, dait a iwasiat nengka, dait a ipangindaw nengka. Na maitu bun su maug a dait bun a ipangindaw nengka sa upama na kadsanggilan nu manga taw antu a pangindaw nengka na su mapia man antu panun i kanggalebek iran. Na ya bitiala nu manga ulama, na wagib. Wagib i kanggalebek lun sa ya nin mana, na makambaradusa su taw amaingka di sekanin mamitua, amaingka di sekanin mangusiat. Na ugaid a dalem ka maitu, na enggu nia edtalu a wagib, na pidtalu nian man i kagina wagib ba nia, aden bun manga embalangan nin. Su ped, na tig iran wagib, basta da makalibeli. Ka di kapakay tabu pan ka Muslim, na nasisita den na makapangusiat. Uway, na nasisita den na makapagungaya. Uway, makapagungay nin su upama na bitiala sia sa kanu agama Islam. Na su ped a tig nin libun, dikena uman tig nin, mana, ya nin mana fardu ain, sa paradu den sa kanu langun nu uman i isa a Muslim. Ugaid amengka manggalebek den tig nin nu ped, na asal bu pakostu den, na makalibeli den su ped. Ya nin katimbelan, manga pagali ku manga Bangsamoro, na entu ba i katimbelan nin na wagib. Na entu ba, kagkila-kila i kinawagib antu. Na ugaid a ya nin sia ustu na apia ngin pan, na su Muslim na di den masuet, di sekanin makapamitua. Ya bu kailay lu na dipindi sa ngin-ngin i kasela lekanin a upama na kapamitua. Ugaid na endaw i magaga nin na nasisita atawa ka wagib a makapamitua nin. Na sia tanu bong sa bitiala tanu nia, nia ba i hadis a nia, nalabit tanu antu su pedtalun antu a indawan atawa ka su nasiha. Na sia kaaden sa kanu kinaidsa nu manga sahabat sa maya, endaw kaaden Rasul sallallahu alaihi wasallam, entain ba antu i upama na pangusiatan antu. Endu ngin ba antu i wasiat, ngin ba antu i ipamitua antu. Ngin ba antu i ipamitua antu. Endaw kaaden. Na tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lillahi, kanu Allahu Ta'ala, wa li kitabihi, endu su kitab nin, mana su Qur'an, wa li rasulihi, endu su sinugu nin, wa li a'immatil muslimin, endu su kangunutan nu manga Muslim, wa ammatihim, endu su langun-langun nilan. Ya nin mana lima timan sa mana na. Nia ba i pakikineg u ka endaw panun san i kinadtalu a nia sa an-nasihatu lillahi ta'ala. A nia sa hadis a nia. A maya tig nin su pitua antu, atawa ka su indawan, na kanu Allahu Ta'ala. Panun antu i kinadtalu antu sa tig nin su indawan antu na para sa kanu Allahu Ta'ala atawa kanu Allahu Ta'ala? Na maya i palas nin, maya i palas nin kinadtalu a nia sa su tig nin su nasiha, su indawan, atawa ka pitua, na kaaden lu sa kanu Allahu Ta'ala, na panun san i upama na kasabut lun. Na nia su manga palas nin. Ya nia pedtalun a nia a maya indawan sa kanu Allahu Ta'ala, na ya nin mana, na tig nin na ipangindaw, ipamitua su kapaginugut sa Allahu Ta'ala. Uway. Dikena ya nin mana i maya pamituan su Allahu Ta'ala ka di kapakay antu. Ka upama na di kapakay antu sa kuana ka su Allahu Ta'ala sekanin i namawai, endu sekanin i nangaden paridseki, endu sekanin i tinemutu, sekanin i upama na napapet sa agama nia. Ugaid antu ba i kinadtalu antu sa an-nasihatu na tig lillah, kanu Allahu Ta'ala, ya nin mana, na su wasiatan antu na ped a pakapangusiat, na bitiala sa kanu Allahu Ta'ala, ngin i wasiat a kanu Allahu Ta'ala. Amengka ya bitiala nin i kawasiat atawa ka kapamitua sa kanu Allahu Ta'ala, dikena ya nin mana i pamituan sekanin, ugaid a ipamitua su entu a pitua, entu a wasiatan sa para sa kanu Allahu Ta'ala, a bitiala sa lekanin. Na ngin ba i bitiala sa kanu Allahu Ta'ala? Upama na dait a ipamitua nu taw a Muslim sa kanu kaped nin a Muslim. Na tig nin, al-imanu bih, kapaginugut sa kanu Allahu Ta'ala. Na nia ba. Wagib sa kanu taw, i nia ba sa maya mana na pedtalun a nia su kinadtalu Nabi Muhammad antu sa tig nin ad-dinun nasiha, su agama antu na indawan atawa ka pitua, na qulna, tig u manga sahabat, pidtalu nami liman, entain, endaw kaaden, entain, na tig nin lillah, kanu Allahu Ta'ala, entu ba sa entain mana na lillah antu, kanu Allahu Ta'ala antu, na ya nin mana na ipangusiat su wasiatan antu sa para sa kanu bitiala sa kanu Allahu Ta'ala, na ya ba nia wasiatan pitua a para sa kanu Allahu Ta'ala, na ipamitua al-imanu bih, i nia ba pagan-paganay kapalitiaya sa Allahu Ta'ala. Kapalitiaya sa Allahu Ta'ala. Wa nafyu asy-syariki anhu, endu ipamitua i di dait a patumpukan su Allahu Ta'ala sia sa kanu kapedsimba lun. Na nia ba. Na nia ba i manga pedtalun a nia, lillah, kanu Allahu Ta'ala. Tarkul ilhadi fi sifati. Manga upama bu nia ka madakel ba nia ka ya nin katimbelan na su langun-langun nu wasiatan antu a ya makawasiat, na su kapaginugut sa Allahu Ta'ala salakaw pan a manga wasiatan a para sa kanu dait a kapakaid sa kanu Allahu Ta'ala inisugu nin, na langun antu ba na lillahi ba intu. Kanu Allahu Ta'ala ba intu, para sa kanu Allahu Ta'ala ba intu, entu ba i kinamana sa lillah antu, lillahi. Na ngin a manga ped a manga upama. Tarkul ilhadi fi sifati. Itagak, di enggulan i pamalinen su kambitiala kanu manga sipat nin. Na nia na sia i nia sa palat a akida, manga pagali ku manga Bangsamoro, ugaid a manggay tanu sa Upama bu sa ped ba nia ba i pangusiat, ped sa wasiatan atawa ka pebpan, nia ba i ped a manga tunganay nin, pinakamasela sa langun na wasiatan sa akidah, iman sa Allahu Ta'ala. Na dikena ba, masi kena pangagian u entain i nakapangagi sa su Allahu Ta'ala na aden manga sipat nin, endu aden manga ngala nin a di det a palinen nu taw. Ka entu ba i det a kapakay lun. Ka entu ba i inisugu nu agama tanu a Islam, sa aden dalil nin sa Quran endu hadis. Upama, su Allahu Ta'ala aden manga sipat nin. Ngin a manga sipat nin? Ya nin ped a manga sipat a tig nin aden lima nu Allahu Ta'ala. Uway. Na di kapakay i palinen nengka ka tig nengka pakasulagig ku. Endu di ku edtalun i yadullah. Inunta su Allahu Ta'ala pidtalu nin san sa Quran anan. Ha? Yadullahi, a pidtalu nu manga Yahudi a dantak nin. A tig nilan yadullahi maghlula, su lima nu Allahu Ta'ala na upama na di makasupport, atawa ka sia ta sa ped a upama na dalil. Yadullahi fawqa aydihim. Su lima nu Allahu Ta'ala na lu sa kanu pulu nu lima nilan. Na ya sia point a bitiala na langun-langun na nalabit san sa Quran anan a linabit u Allahu Ta'ala manga sipat nin endu manga ingala nin, na sia sa kanu mazhabu Ahli Sunnah wal Jamaah na di palinen. Maneka sa endaw i kinadtalu nin lun. Di ka kagina aden manga grupu a ya nin pedtalun sa nia ba i yadullah, lima nu Allahu Ta'ala, dikena ya nin imaana lun i yadullah ka bagel u Allahu Ta'ala. Uway, bagel, u di aku kalipat, bagel u Allahu Ta'ala. Enduken antu ka, endaw nin kinua i pimaana nin sa bagel u Allahu Ta'ala? U dikena bu su ya nin maana na entu ba i pedtalun antu ilhad, ya pedtalun a ilhad a pedsalinen nin. Al-mail, pedsalinen nin. Maneka den sa yad ka di kapangandam sa kapamelagid nengka ka ya antu pedtalun a yad, amengka edtalun nengka i lima, na endaw i lima a makadet kanu lima nu Allahu Ta'ala? Na dikena ya nin maana i upama ka edtalun ku i lima, na makasulagig ku i lima a salakaw. Upama maya, tig ku lima na taw. Na ngintu, endaw i kinadtalu ku sa lima na taw, na edtalu ku i mana bun lima na papanuk, mana bun lima na endaw san a kuana, ngin pan a, mana lima na kuana, binatang, ha? Upama kuda atawa ka endaw san. Embidaya. Ugaid a upama ka ya ku edtalun i tig ku su lima nu Allahu Ta'ala na mana lima na, na entu ba i mawag antu. Na nia ba, na ilay nu mana. Aden pen dalil sa maya, ya ku nan antu di kapegkapakay a edtalun nengka, nia ba i panalim ba nia sa kanu maana nu manga sipat. Na tig nilan kagina pidtalu nu Allahu Ta'ala i laisa kamithlihi shay' wa huwas sami'ul basir. Da kun pagidsan nu Allahu Ta'ala. Na endaw i kadtalu nengka lun maya sa lima atawa ka endaw san, na nakasulagid nengka. Na ilay nu nakapagkapaham. Upama na bipian inu a makikineg a. Ya pidtalu antu a laisa kamithlihi shay', dala tig nin pagidsan nu Allahu Ta'ala kanu nggigisa. Ngin i pedtalun a da pagidsan nin? Di nengka makapamelagid. Ha. Di nengka makapamelagid. Na tembu antu, ya nin maana di kapamelagid, di kapedtalu i maana. Ugaid a kadtalu nengka bu sa kanu pidtalu nin sa aden lima nin, na ngintu nakasulagid nengka? Da nengka makasulagid. Ka dikena nengka pidtalu i tig nengka lima nu Allahu Ta'ala na mana lima na, ha? Taw, mana lima na entain a lima. Kadtalu nengka bu sa lima nin, na entu ba i kurek. Ka enduken ka pedsalinen nengka sa pangilay ka sa tig nengka bagel atawa ka endaw san. Su ped a manga grupu na di nin maanan ka tig nin pegkat. O na da nengka kapaginugut i su Allahu Ta'ala pidtalu nin i upama na maitu ba i nggula ka. Na seged a ayatan ba antu, laisa kamithlihi shay', dala pagidsan nu Allahu Ta'ala kanu nggigisa, wa huwas sami'ul basir. Su Allahu Ta'ala na makakineg endu makailay. Na pidtalu nin i tig nin da pagidsan nin, ha? Sa kanu nggigisa, ulian antu na pidtalu nin bun i wa huwas sami'ul basir. Sekanin na makakineg endu makailay. Ya maana nantu, ya kapaham lu, na di kapedtalua i makakineg sekanin sa mana kakineg i kuana, na makailay sekanin sa mana kakineg i kuana, ka gatang kay puna na ayatan antu, laisa kamithlihi shay'. Da pagidsan nin. Ka tembu pan antu pinaingatan nin sa leka i da pagidsan nin, na di kadtalu i tig nengka pakakineg sa mana kakineg i kuana, makailay sa mana kailay ni kuana, ugaid a kadtalu nengka bu sa makakineg endu makailay, na entu ba i tidtu-tidtu antu a iman, kapaginugut sa Allahu Ta'ala, enduken? Pidtalu nu Allahu Ta'ala sia sa magkatapusan, Suratul A'raf. Tig nin, "Walillahil asmaul husna fad'uhu biha." Su Allahu Ta'ala na aden manga ngala nin a manga mapia. Fad'uhu biha, na itawag nu lun. Ibedtu nu lun su ngala nin antu, su manga sipat nin, upama na manga sipat nin, edtalun nu. Di kanu panalin. Da kanu pangagiasa. "Wa dharul ladhina yulhiduna fi asma'ihi," itagak nu den su silan antu a manga taw a panalinen nilan su manga kapamaanan nilan kanu manga sipat nu Allahu Ta'ala, manga ingala nu Allahu Ta'ala, panalinen nilan kagina pagusayan nilan sa akal. Ka umengka edtalun nengka i 5, na pakapamalagid nengka. Ya nengka ba antu kausa akal nengka. Kagina enduken ka pakalagid? Dikena pakalagid ka dikena nengka ya pedtalun i 5 nu Allahu Ta'ala, mana 5 i kuana ka, kadtalun nengka bu sa 5 nin ka sekanin bun i midtalu, kadtalun nengka bu sa makakineg, na asal di nengka edtalun i mana kakineg i kuana, makailay sa mana kailay i kuana, na di nengka pakapamalagid. Kagina sekanin bun i midtalu, wa huwa. Aden pan, upama na, aden pan pagumbayan sa nia, upama na kapeg a basa Arab. Wa huwa, sekanin, as-sami'ul basir, na makakineg, makailay. Na di tanu pakaugetan nia manga pagali ku manga Bangsamoro ka nia bitiala sia sa palta akida. Ugaid na asal bu na maana tanu i tarkul ilhad fi sifati, di enggulan, itagak i kapanalin anan sa manga sipat nin sa pagusayan nengka sa akal. Ka endaw i sipat nin a pidtalu nin, ngala nin endu upama na manga inibedtu nin sa ginawa nin san sa Qur'an, antu ba i edtalu nengka. Ka para kapaginugutan nengka su Allahu Ta'ala, ka antu ba i pedtalun antu a an-nasihatu lillah. Indawan kanu Allahu Ta'ala, ka antu ba i inipangindaw nin, antu ba i dait. Ngin pan i ped antu a kapangindaw sa kanu Allahu Ta'ala, para sa kanu Allahu Ta'ala, ya nin mana mambitiala su wasiatan antu, su indawan antu, na pantag sa kanu Allahu Ta'ala, na al-qiyamu bi ta'atihi, ipangindaw, indawan, ipamitua i kapaginugut sa kanu Allahu Ta'ala, kanggalebek sa kanu kapaginugut lun. Wajtinabu ma'siyatihi, endu kadsanggila sa kanu langun nu inisapal nin. Nia ba i manga muntus nin. Ngin pan, al-hubbu fihi, wal bughdu fihi. So, amengka aden ipegkalimuay nu taw, na ya nin aden sa pegkalimua kanu sa para sa kanu Allahu Ta'ala, kagina inisugu nin i kapegkalimua. Dikena endu sa nganin. Ka endu kanu makakua sa pahala. Ngin pan, ya nin katimbelan, na su langun nu inisugu nin antu a nggalebeken para sa kanu Allahu Ta'ala, entu ba i manga mapia antu, kapaginugut su Allahu Ta'ala, endu su langun nu manga sipat nin antu, na ipedsipat sa lekanin, su manga ingala nin a makadait sa lekanin, linabit nin na itawag lun, ibedtu lun, endu su kapalitiaya kanu langun nu kasuguan nin, kadsanggila sa kanu langun nu inisapal nin, endu su langun-langun nu kadsukul sa kanu limu nu Allahu Ta'ala, endu su kapaikhlas sia kanu langun nu kapedsimba sa Allahu Ta'ala, langun-langun antu ba, na entu ba i pedtalun antu a an-nasiha lillah, para sa kanu Allahu Ta'ala. Entu ba i kinadtalu sa lillahi ta'ala, na kagina su wasiatan antu na lu makimpantag sa kanu ya kambitiala na su Allahu Ta'ala. Sa kanu dait a kapapegkaid lun, ya nin mana kapaginugut sa lekanin, kapaginugut kanu langun nu manga kasuguan nin, kadsanggila sa kanu langun nu inisapal nin, taman kanu salakaw pan, na namba i pedtalun a an-nasihatu, ad-dinu nasiha. Su agama na pitu, ipamitua atawa ka indawan, na inidsa nu manga sahabat, na qulna liman, endaw, lillahi, na ya paganay na lu sa kanu Allahu Ta'ala. Na sabutan tanu sa maya, ikadua nia. Su nasiha tig nin a ikadua a kaadenan nin i wasiatan nia, na li kitabihi subhanahu wa ta'ala. Kanu kitab nin. Ya nin mana su pitu antu, su panduan antu na panduan sia makipantag sa kanu kitab u Allahu Ta'ala. Panun san i panduan sa kanu kitab u Allahu Ta'ala, su Qur'an? Panun san i panduan lun? Na tig nin, al-imanu bi annahu kalamullah. Paginugutan i sabenal-benal kanu Qur'an mana kadtalu nu Allahu Ta'ala. Nia ba Qur'an a nia na kadtalu nu Allahu Ta'ala nia ba. Uway. Nia ba 31 sa nia. Ya kadakel a sura nin na 114. Na kadtalu nu Allahu Ta'ala i namba, ugaid na aden manga nakaukit sa tudtulan. Nakaukit sa tudtulan, nakaukit sa upama na manga inisugu nin, ya nin katimbelan na kasabutan tanu nia. Madakel benal san sa Qur'an i manga tudtulan. Wa idh qala Musa li qaumihi. Aden antu a, upama ka su taw Kuana, aden ba nia pakensa ba nia ba. Me ngintu ka pedtalun nu, pedtalun ka me langun na nan sa kura ka edtalun nu Allahu Ta'ala. Ngin a me ka pidtalu nin i, wa idh qala Musa, labit ka pan ya Muhammad su kinadtalu ni Musa. Na kani Musa i kadtalu antu. Ngintu ka pedtalun nu me kuana. Na simbulan bu masen i Qur'an, di. Kanu Allahu Ta'ala intu kadtalu, manga pagali ku manga Bangsamoro. Panun antu? Pinanudtul nu Allahu Ta'ala i entu dikena kani Musa. Uway, pinanudtul nu Allahu Ta'ala i pidtalu ni Musa. Entain i kadtalun? Kanu Allahu Ta'ala. Dikena ta ipangupama, mana bun sulat. Upama ka minumbal aku sa sulat. Na malendu i sulat ku. Tig ku kanu isa a gay, gay nu Khamis, na mimbitiala si Muhammad silan sa kani Ahmad, ya pidtalu ni Ahmad kani Muhammad, na nia. Aden antu na edtalu a me ya pidtalu ni Muhammad atawa ka Ahmad kani Muhammad. Entain i kigkuan santu ba kadtalu? Laki tanan i kadtalu intu, dikena kadtalu ni Ahmad. Uway, pinanudtul ku bu. Pinanudtul ku bu intu. Me wa qala Fir'aun, na bisan sa Qur'an, pidtalu ni Fir'aun. Dikena kani Fir'aun intu kadtalu, ugaid kanu Allahu Ta'ala, uway, pinanudtul nu Allahu Ta'ala. Kagina su Qur'an na naukit sa manga qasas, manga tudtulan, endu kapangagian nu manga ulipen nu Allahu Ta'ala. Na ya nin mana entu ba i pagan-paganay antu, ped sa kanu, umengka mambitiala i me an-nasiha na lil kitabi, para sa kanu kitab nu Allahu Ta'ala, na su Qur'an na paginugutan i pangusiat, i pamitua, uway, pasabutan kanu taw i nia ba i pantag sa Qur'an ya kalamullah. Ya nin mana na langun-langun na bitiala amengka sa connection nin sa kanu Qur'an, na nan ba i pedtalun a nasiha li kitabihi, a nalabit a nia sa hadis a nia. Tig nin ad-dinu nasiha lillahi wa li kitabihi. Endu su kitabin. Na entu ba i pedtalun antu langun-langun na wasiatan, langun na pitua, langun na indawan a sia maka-connect sa kanu bitiala sa kanu Qur'an, na entu ba i pedtalun antu a nasiha, panduan, li kitabihi, kanu Qur'an. Kanu Qur'an entu ba i ukit nin antu, na kapaginugut sa sabenal-benal kanu Qur'an na kadtalu nu Allahu Ta'ala, sa ipangindaw ba intu. Da makalagid sa kanu manga kangadtalu nu manga taw. Ngin pan, kapakasela sa kanu Qur'an. Endu su kabatia lun. So tidtu-tidtu kabatia. Endu su kapembatia a upama na ikhlas. Pempipianan. Na metu bun pedtagawiden. Endu metu bun. Endu nin nambitiala sa na kinapaked, kinapayag nu agama Islam, sia nakaukit kanu manga sahabat. Ya nin pagan-paganay, inipayag nu Allahu Ta'ala endu su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su kinapaukit nu manga sahaba lun, na entu den ba i kapaked lun kagina nia ba i Qur'an a nia. Endu kuana, endu sia den ba sa kapedsabut sa agama Islam ba nia, manga pagali ku manga Bangsamoro, nia na mapakay bu na makauma tanu sia. Na aden manga bitiala nu manga ulama a nasisita na su kasabut sa kanu agama Islam, na pagan-paganay lun a peguen sa kanu kapedsabut kanu agama Islam na Qur'an. Uway. Upama ka mbitiala nin endu sa na manga kukuman. Atawa ka dikena pan manga kukuman ka ya nin mana na katimbalan na langun na bitiala sia sa kuana dunia nia, pangidsan nian pagan-paganay su kapagagama endu su kandunia. Na ilen su dalil sa Qur'an. Na u di matun nu, atawa ka apia matun bun nu, na ikadua pagilayan nu na hadis. Hadis nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ikatelu, ka aden pan ped a manga dalil, ugaid nia ba i labiten tanu kuana. Ikatelu, na su kapegkapaham kanu Qur'an ba antu endu su hadis, na nasisita, na ya pagilayn na su kinapaham nu manga salafus salih. Uway. Endaw i kinapaham nu manga sahabat sa kanu Qur'an endu su hadis, na entu ba i paguntulen ba. Di ka pangumbal sa, ya nin mana na kapegkapaham a salakaw sa kanu kinapaham nilan. Ugaid a upama ka me namatay den silan entu a manga taw na kagina su kamal nilan, su kinapaham nilan kanu Qur'an endu hadis, na sampay saguna, na aden bun manga taw a entu ba i su tidtu-tidtu mambu ahli sunnah wal jamaah atawa ka salafus salih, ya nin mana na ya nilan bun inunutan, na atawa ka inilay a kinapaham kanu agama Islam, gemanat sa akida, taman kanu ped pan a manga bitiala, na endaw i inukitan nu manga sahabat, kagina manga pagali ku manga Bangsamoro. Amengka Qur'an ba nia i kapahamen sa liu sa kanu kinapaham nu salafus salih, ahlus sunnah wal jamaah, metu bun i hadis ba nan, na makatadin. Makatadin. Kagina nia ba i nanggula sa ulian den nu manga kuana al-qurun ats-tsalatsa al-mufaddala. Ulian den nu ngin su telu timan antu a napamedtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a manga timpu. Antu ba i timpu antu a, ya nin mana mapia benal sia kanu kinakapet kanu agama ka upama na da pan a benal nakasimbul. Na entu ba i kuana ba antu su manga timpu nu manga sahabat, khairul quruni qarni. Ya nin pinakamapia tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu manga timpu antu su natabuan ku, antu ba su timpu nin kanu manga sahabat nin. Sa ya ba antu pedtalun antu su kinapaham kanu agama. Aw, kagina enduken, kagina lu den su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lu den nakineg u manga sahabat. Lu den ba kuana lu pakabpun sa Allahu Ta'ala. Lu nilan ba kakineg, lu nilan ba upama na kailay sa kapedtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapenggalebek u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu agama antu. Na ulian antu tig u Nabi Muhammad na su thumma alladhina yalunahum. Ulian antu su makatundug, su manga tabi'un, su namangunut kanu manga sahabat antu. Ulian antu na su namangunut kanu manga namangunut antu. Taman den ba entu sa entain pan i kemamal sa kanilan a kamal, sa taman sa kagubal a dunia, na entu ba na binedtuan ba entu sa ahlus sunnah wal jamaah atawa ka salafus salih. Kagina ya pedtalun a salafus salih na su nangauna. Na entain i wa man sara ala nahjihim. Entain i namunut sa kanu inukitan nilan, na nia ba su kadtalu nu Allahu Ta'ala linabit nin sia sa Suratut Taubah, was-sabiquna, tig nin a was-sabiquna al-awwalun minal muhajirin wal ansar walladhina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum. Su manga taw antu a nangauna. Nangauna silan, antu ba su manga sahabat, endu su entain pan i minunut sa kanu ukit nilan sa ya nin kinaunut lun na mapia, ka ya nin mana inuntul nilan su sabenal-benal, entu ba i inuntul, inukitan nu entu ba i manga sahabat antu na, entu ba na nangasuatan nu Allahu Ta'ala silan endu upama na nangasuatan nilan bun su Allahu Ta'ala. Nia ba, ya nin mana mbalinganan ku. Sia sa maegen katadi nu taw, na entu ba, pepahamen su Qur'an, namba i pegkuan a dalil a pagan-paganay, na maitu bun su hadis, na ikatelu a makauma lun na amaingka pepahamen su kapapaham kanu Qur'an antu endu su hadis antu, na endaw i kinapaham lun nu manga taw a nangauna, manga salafus salih. Manga salafus salih. Sa entu ba kinapaham nilan antu sampay saguna, na aden manga kitab, amaitu ba upama ka aden bun manga ulama entu ba i inunutan. Amaingka semibe ka, manga pagali ku manga Bangsamoro, na kaingatan. Kaingatan labi-labi sia sa akida. Na kagina ka maitu na misig tanu guna. Na nia ba, ya nin mana amaingka su wasiatan antu a nadtalu atawa ka pitu a panduan antu a li kitabihi, kanu kitab u Allahu Ta'ala na entu ba. Kapalitiaya sa kanu Qur'an, kitab u Allahu Ta'ala, na kadtalu nu Allahu Ta'ala. Kadtalu nu Allahu Ta'ala. Na maitu bun kapakasela lun sa ya maitu na pangagian, batian, endu pahamen, endu nggalebeken su langun nu nakadalem lun antu su inisugu, na nggalebeken su inisapal na sanggilan. Endu di pamalinen su manga nalabit antu a manga kinapakay lun na nalabit sia sa manga akida, na di ka panalin. Uway, endaw i kinadtalu nu Allahu Ta'ala, atawa ka inipeg u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maitu ba i untulen, maitu ba. Sia sa kanu manga sipat antu, endu ya nin mana su pebpan a kapapeged sa kanu Qur'an, ya nin mana na umbalen, upama na pangitaban nu taw a Muslim, sia sa kanu uyag-uyag, sia sa kanu kasimba nin sa Allahu Ta'ala, sia kanu uyag-uyag nin, endu ikukum nilan lu sa kanu upama na kapagkamal nilan, na langun antu ba, na entu ba i pedtalun antu a su pitu a, su agama Islam a wasiatan, indawan sa ikadua, sa lu sa kanu Allahu Ta'ala antu, na lu kanu kitab nin. Ikatelu, manga pagali ku manga Bangsamoro, na tig nin an-nasihatu li rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Qulna liman? Ad-dinu nasiha. Qulna liman? Lillahi. Bali nambitiala tanu i lillahi antu. Wa li rasulihi. Adi, wa li kitabihi. Ampun bu, nambitiala tanu i li kitabihi antu. Na ya pakaikatelu na tig nin li rasulihi. Na panun antu i indawan antu sa kanu nadtalu i kanu sinugu nin? Na ya mana antu, na su pitu a, na amaingka ya mambitiala i sia sa kanu pitu a pantag sa kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam, na entu ba i pedtalun antu a an-nasiha li rasuli. Panun antu? Ya nin pedtalun na indawan a pantag sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ipangindaw, ipamitua i tasdiquhu ala risala. Kapangimbenal kanu kinasugu sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya nin mana kinasugu sa Nabi sekanin. Wal imanu bima jaa bihi, endu kapalitiaya sa endaw i nakatingguma nin. Endaw i nakatingguma nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inukit nin, nia ba nakatingguma nin, ya nin mana su hadis nin. Na nia ba hadis nin ba nia na naukit sa kinadtalu, Ha, kinanggalebek, ha? Endu tig nin a mapakay miyataqrir, ya pedtalun a taqrir. Na pinanudtul kanu hadapan nin i maya galebek, na da nin bun man, da nin dawai. Na ya nin mana tanda entu sa kapakay. Na entu ba i dait kanu Muslim. Na nia ba su panduan sa kanu Nabi Muhammad, su pitua sa kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na entu ba i pedtalun antu su kapalitiaya sa kanu benal sinugu sekanin endu kapalitiaya sa kanu langun-langun na katingguma nin sa endaw i dait a nggalebeken, na nggalebeken. Endaw upama na di nggalebeken, na di, upama na di nggalebeken na katusan bun. Ka ya masela pedtandan lun i nia ba penggalebeken a nia tembu pan ka pidtalu nin. Aden dalil. Sia nin mana na edtalu nin. Sia tanu su dalil antu mambu a dikena pinangumbal bu. Upama hadis. Na upama di nengka man matun sia kanu pidtalu nin, na ngintu pinggalebek nin? Ka apia ngin pan na matumun man. Na ngintu pinggalebek u manga sahabat nin? Na upama ka da nin madtalu, na da nin pan manggalebek, na da pan manggalebek u manga sahaba. Na entu den ba i mapia antu sa ya nin mana na da ka pangumbal sa leka upama na ukit. Pagusayan nengka sa akal nengka i tig nengka mapia bun inia. Ka nia, kuan nia. Uway, kagina pamikilen nengka. Di ka pagumetu. Di ka pagumetu kagina su manga simba sa Allahu Ta'ala, manga pagali ku manga Bangsamoro, na napasad bun a bagu nawapat su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na napasad i langun-langun na upama na manga ukit a manga kasimba sa Allahu Ta'ala. Ka linabi tu Allahu Ta'ala bun i upama san sa Qur'an, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati." Maulad i nia pembitialan. Pantag sa kanu salakaw sa kanu kasimba, ukit u kasimba, na da intu, open intu. Open intu ka apia ngin makabagu a dikena sia sa palat a simba, na salakaw intu. Ka da intu kuanan nin. Ka taman sa upama u ka maitu upama bun na masiken pasabutan bun nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i pantag kanu kuana. Uway, da den pasabuti kagina mapeg den su agama, su langun u ukit u kasimba sa Allahu Ta'ala, na nakabetad bun a, na tembu antu di kapakay makadtebus su taw ka pantag kanu manga bagu, na sakabitiala i nan. Labi sia sa kadudunia. Sia sa kadudunia. Entu ba. Ngin antu, entu ba intu i pedtalun antu a nasiha sa kanu, pantag sa kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam, pembalinganan tanu na su kapangimbenal sa kanu kinasugu sa lekanin, endu su pangimbenal sa taman sa nggalebeken su langun-langun na katingguma nin. Sia sa kanu manga kinasugu antu a sia nakaukit kanu hadis nin. Su langun u nggalebeken, na nggalebeken, su langun u pedsanggilan, na edsanggilan. Na namba i ped a na mengima na pedtalun a shahadatu anna Muhammadar Rasulullah. Kadsaksi sa sabenal-benal kanu Muhammad na sinugu nu Allahu Ta'ala. Na dikena ba, ya nin mana, na tig nin ta'atuhu fima amara, wajtinabu ma naha anhu wazajar. Palitiayan su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia kanu sinugu nin. Endaw i inisugu nin na palitiayan. Wajtinabu ma naha anhu, na sanggilan man su endaw i inisapal nin. Wazajar, endu inipalinta nin. Inipalinta nin. Na entu ba. Na ngin pan su katabang sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sia sa kanu kabibiag nin pan, endu apia sa kanu ulian kinapatay nin. Panun antu i kapedtabang lun antu sia sa kanu kabibiag nin pan? Maitu ba sa entain su manga sahabat nin na pinangendungan nilan su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pidtabangan nilan su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia kanu kinambunua nin, endu sia kanu kinabepat sa kanu endaw i sinuguan sa lekanin. Na entu ba su kabibiag nin. Endu su manibaba sa lekanin sa manibaba mapeg. Atawa ka maitu bun i mapanilatilan sa lekanin. Na dait a upama na tabangan sa lekanin. Na maitu bun sa kanu ulian u kinapatay nin, saguna ba nia, na di kapakay su taw a Muslim na aden panilatila kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maya ba sa penggula na manga dikena nia manga Muslim. Tabia kuana, na kanggula, labi sia sa Europa nia sinemulat silan sa manga karikatir. I manga tuadan na matatig u entu ba su Nabi Muhammad. Na panilatilan nilan. Na entu ba, na wagib sa leka Muslim i upama ka dipen nengka sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inunta na minatay den sekanin, ka wagib i kadipen lun sa ya nin mana, na entu ba kadtalu, na dawen. Uway. Dawen intu ba, maya di pakasugat i nan. Teninu, na ustu mambu a tidtu-tidtu a pinggula na manga dalpa ba nia, nia ba sa manga, labi nia ba sa manga Arab a nia, ka tidtu-tidtu a dinawen nilan. Ya ped a manga dalpa a minggula ungged, na nia ba sa Pransa nia. Mismo nan be si kuana, Macron anan, mapuun a Pransa. Na maitu bun sia sa Denmark. Denmark, namba. Na nia ba manga dalpa, na tidtu-tidtu mambu ka nagedam nilan i pinggula nu manga Muslim ka apia sia sa kanu manga dagangan, sia sa manga mall, manga mall a nia, ya kigkuan lun na manga entu ba manga dalpa, kagina sia sa manga dalpa nia na aden sia manga mall, manga international nia, aden, ya upama nia ba i Pransa nia, na aden sia mall na Carrefour i ngan, Carrefour i ngan nin, na kapepat nia sa manga dalpa na manga Arab mambu. Kagina business inan. Na ya pinggula nu kuana di silan pamasa. Di silan pamasa lu ba sa dagangan, lu ba sa kuana ka ipedsuli nilan intu, na entu ba i pedtalun nu entu, makatabang sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia sa kanu kabibiag nin sa ka-defend lun. Endu apia sia kanu ulian nu kinapatay nin sa upama na defend sa kanu entain a manila-tila sa kanu kanabi nin endu su endu pan san a manga hadis nin, endu dait a upama na pinggula nin sa inisugu nin intu i, na me aden maway lun, atawa ka su inisapal nin na maitu ba aden maway lun. Na ngin pan i ped. Na su kakuana kanu kapamikal-mikal kanu kakapet kanu hadis nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa namba i tidtu na upama ka edtalun i me kalinian ka su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na dikena ya maana na tidtu kalini kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam me kalinian bu sa bitiala. Ugaid a ngin i ped a pedtandan lun sa kalinian su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ped intu kanu nasiha li rasulihi. Ped intu kanu panduan sa kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dait a ipamitula nu taw a Muslim na su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kalinian. Na ngin i tanda nin? Kapaginugut kanu endaw i inisugu nin, kadsanggila sa kanu langun nu inisapal nin. Ya kadtalu nu Allahu Ta'ala sia Surat Al Imran, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum." Edtalu ka ya Muhammad, i amengka kalinian nu su Allahu Ta'ala, su Allahu Ta'ala, na fattabi'uni, paginugut kanu sa laki, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amengka kalinian nu su Allahu Ta'ala, kagina su Nabi Muhammad na sinugu nu Allahu Ta'ala, na tabupan ka kalinian ka su upama na Allahu Ta'ala, entu ba i tanda nin na paginuguti ka entu i sinugu nin antu. Na entu ba ya nin maana, na su kapaginugut sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na taman kanu manga pebban. Ya nin maana, na su kabayapat sa kanu da'wa nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabayapat sa kanu manga pangitaban a inipayag nin. Taman kanu manga salakaw, kabalangay sa kanu palangay nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, endu su manga ukit nin a entu ba i inipamandu nin, langun-langun antu ba, na entu ba i pedtalun antu a nasiha li rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Na sia sa ikapat a nia, na me nadtalu tanu a lillahi, wa li kitabihi, wa li rasulihi, wa li a'immatil muslimin. Ikapat na su pitu antu, na sia maaden sa kanu manga kangunutan nu manga Muslim. Na ngin ba i nia ba pitu a ba nia a connection sia sa atawa ka kanu manga kangunutan kanu manga Muslim? Na ya maitu. Na madakel i nia ugaid a me i'anatuhum ala ma hummilu al-qiyama bih. Ya nin maana su manga kamal antu, kamal nu manga Muslim. Na dikena ya enggulan i panilatilan silan. Ka ya enggulan na panun i katabang sa kanilan. Uway, upama ka aden kalinian ta, pakatabang ta sa kanu kuana, udi aden kailay ta upama na di ta kalinian, na di ta embitialan sa kuana ka ya mapia bongan. Uway, angay i pagadapa, atawa ka apia ngin den a ukit a kambitiala kanu kangunutan antu, dikena pakakineg u madakel a taw. Ka da intu kuana ka inisapal a agama intu. Upama na endagangan ka sa madakel a taw. Embitialan ka sa makaukit sa nia ba i manga social media nia atawa kuana ka. Ya inisugu nu agama Islam, amengka su kaunutan ka, na entu ba i pedtalun antu a nasiha, pitu a para sa kanilan, na ya nin maana na tabangan silan sia sa kanu katunay sa kanu endaw i